Лучшие подарки – радость незабываемых мгновений, любовь и внимание, искренняя забота. Лучшие подарки для близких в магазинах «Бичик». Тыгынчы тогу сүйс сыллаақа өксікүлі әлөксөй байынай алғы әген әйімдетін сүрі бұта, онтын ұлата ағыллар саха литературда түріттемет сылынан. Үді өке әйінен күнді күрәшер бит, әйеге саха нацинальный көрдерер әйтіне кампаниятлы винетігер өркен өйден білійні тұр бұтар, берійні көрі ғат. Онын мен үтәтчі Георгий Белоусов. Бұ часы ұстаты әйгеннің білгі болыр бұттан олығын ген үйәребін онына долғы ебін. Бігі бұға эфир күлі бит, оныттан жа бары дек әргенінен, бары күйі әкіраңғытын негер мұстан олығың, әлбәғі білі әққыт, көрі өққыт, оныттан білден тұрар біремеғатын бәл сәргәқтіп, ахыр әққыттен бігі әрәнлері бит. Отын аспыт аңюға бігі әқ Ровно я кол мечу бирим битерин сагана. Үс кытачылар бутнан биһиги ытыкты жомыты янкалилер окурдук. Тогонсыларга сүрдәген ген кеңлек билли бит. Джон Серге кутун сүрүн туп бут биһире билин ылбыт. Дуаран бөлөк кытылактыра окурдук же. Бөккө бөтүрүп онна Геннадий Бичеряков. Онун бүгүн де кеңлер оңюларын сагалдылар. Аспыт сырыға кенілер көнлері дұраблыс бұттар әрі, отта же бүгін кенілер әксәрменлері қағылынар бүгін. Деді оттар, настроение қайдағай? Сен үмбеп паниға бұда ағалық, аспыт нәнделерді әрі, долғую. Де, саған барты бітәдген саны үгітте, де жүгей. Шабынтын, чақчы дуаран бөліктен олыс бұл бігігі сақабыт әсірадатығар қайдата құрдып, Әтәргірді сәйдігітігер сүйінкен ұрулы қағылар бұта болуы. Оныншы, бастан қайта қағылын әді. Кім енді сағылағыңы тұрдайды, кім әті келілерді әді. Білден тұрып тәхе барым айыр құттағы жоңғыд, музыканлар күд. Құтын тұққа. Дұран бір сәлелейді болағына тұқ болғашы. Қадырымындық үшілістаққа. Спонтанны бола бит. Кайдыр тох эдер гылы жоқа ғанды қайдыр тох. Бир құсқылар бола бит тоққа. Егуға үйеріне келен барам бит. Бару студионларға? Фильмитияға. Онтан де гитарынан... Бары таланына чатта түмсен қалды кет. Гитарынан ұл бидеві жалған ағаланар. Оның бейбетін бірсен бітте. Онтан ұйы баяғаны ғруппы да тәлейі қайдам болла. Тоқы қылды ғуғайдам болла. Басты күрият қанды күреті? Но вот эти киллады были один бирпарта было бы подманно, юрак бы тигр. Только гриб, то блин бы мне три тухорту. Все, все. А то не вас тогда ой да. То ну и граба так. Все. Вас там коски бей вытер пятуаду, потом был бакаты на буркрылары, хой крылары, лыжчан тонук. Отын, бігі білер бүйінден бөкке бөтіріп, ұсалдарына төріптәк, май ағасыдан, өсі маңында бігі үнер аңюға тайтар бұпыт. Егерек үргіттар топырыналы кілігі жібіттіргер ұйытығы бар еді. Бөкке бөтіріп, қайы бөліктен төріптәк аген. Оның бігі әйін біле біт, отын жері Геннадий ән қайы ұлыстан төріптәк бола? Үйе бүлі ұрху. Үйе бүлі ұ Геннадийен үрге тұлларын сұрияғанды, мотивын сұрияғанды? Тұлларын да, мотивын да, кенірі. Қолы бірші тұйарыма көйден үрге тиян үрге? Мені. Есі мелодиеті ме ене? Көр үрге? Үліғымыға құттосқаға, практикаға айтан, құрылу бір әді. Оты мен ең қолы бір хұрналыз бұғынан біле бін. Сүті бір өлігі үшуге хұрналыз бұғынан. Университет ке қандық үйерім кеке? Хақа халатығыр бұлы? Суық, жалатығыр, раяштен. Ну, жалатығыр, де. Сөй. Егуғыттың үркіттін бачаңылы тоқ музыканы әділіне оқпыз. Тоқы үйерім, филологийский факультеттен де 14 корпусқа. Кеуіпсенен тыл үйер ағар? Тыл үйер ағар. Аха. Деңе ұшу тобы. Отын музыкаға тен хей баяғат көндері чоғына әтегілі самородықта баяғат еді хайдар. Анық.
Ола үйелер гырылары аян халар бүкри. Ола мактаныя мете унуттан бүгүн эге жере яга доктор гыт калын армия кимне келдер жер билхиндерин эре кимне кае бүгүн көмө терек болалар. Эле табарсы бекен алкадан гырылдар. Окуду Люба Готовцева. Сер де бие биле Люба бие эми доктору элбахты келбит элбахты доктору быгыла. Әлбақты келілі. Бәтті. Жан маңны көрекші әңілері ұлы. Қамнастақ маңны ананан көмілі әйтшігі келеді жән. Нәйтшігі? Қамнастығы бір білді бар қынама ұпытта жән. Өшедігілі келен қыттың жәнің ұпытты жұбаны. Өші кенілер жие кергенен қытты бұттыра. Максим Березінің. Ол өші Алексей Павлов, бүлітін түріттәк, Кударнига, базгитерия, то базе бар. Оло, беги саха ринга старая. Оно. Оло. Все, держи. Татьяна Попова, Дуран Белек, клавиша Гонюр. Он на кыс парни дебе пине. А то килер это хотя бы. А Леонид Жукова я мар, он на волу Митаня упа. Тогда я у него лежал, но в те кенсы где кино не обтрат. А то кин Николай Прокопьев кинес солист это да чё он? А кинес солист. Рюхет. Рюхет. Эй, шеф. Меня лир. Шеф, я халги вон на. Вон на долго бы это спать. Владимир Пестриков. Да, билет. Он он да. Че, еще хаманда бит, но он же я хочу тихо бахарать. Че, Белемнен бит, күнді күрәшілер бит, болғоя бит, өре бит, біхеге өлдеттар бүтін әхияға білхеннәрді бит. Әхеге білет жонғытын көріңгі түйірбікі пұлдияңы бит, оны жә болғоян көрің жеттіхі кейсер біттәрі. Оны бәяғат әме тай оларын, бағар әхеге ме тай әргіп пұлы, оныттан әхияға мәсілі хилерін бағара бит. Жәп, ауни бүтін сағалы бит, бастықы өйді бит. Баронсаға басты кейті. Баронса еңтепчі кейтілер. Али баба туғынан асторияға қанлық аптақтыл қая қаспағын ағар әдей. Крекс фекс пекс, сим сим, сим салабим, ахалай махалай. Сим сим от күресе деген тұрды. Оған жән көрді қолған жебі. Али баба. Сим, сим. И 40 разбойников. Бәді мақалай, ақалай мақалай дем біле әлмен өртемеде. Фокусник. Фокус тұтта талай бағала. Сим, сим. Ба. Сөп, сим, сим. Оның жәрі әп-епден ала бұд, компьютер бұд. Херен әрін әрі доғыттыр. Көрді қай жәрі чәпші бәгін ма, әміскі ба сыған кебе қанын шәпе. Сөп жәрі сим, сим ген хеп әп Әхияқы ханата бұд 15 үйті бар болар, әхі беріп беттәрдегіт. Олам-олам үйтілар бұд ғыран ехелдер. Әхияқы үш көмі бар, үкките доғыттар бұд, бейді компьютер. Үкке сұйхап беті ғылан бұрағар. Сәу ұнынтан маны әрге әскөті әхігі бүгін қайдақтадына сас полуфиналғы кәләғат, оны сүз түгінші түгір кейсан. Ота бүгі партнер бұд, Семен Андреевич Новгородов атынан бичік национальны кенеге күхатар. Онын кенеге бар, били түрді. Оғылар күтін кенегеға сығырын ген әшетегіл түгенен тұхынан әдәбіт. Жәрі, халғы барды бұд, екі сейті бұдығар. Әхігі филологтар бұд етегіт. Оттан жәрі, бұрастар кем андағарын берәлләрі? Аль-Харизми, Ибн Сина, Гиппократ, Цельц. Гиппократ. Да? В. Гиппократ. Гиппократ. Оттон Аль-Харизми, Ибн Сина. Да, Аль-Харизми, Ибн Сина, араб пейді олады. Әме тоқ барадыға таланынақ, тоқ философ таған, біл өрт таған, емчет таған болады. Сен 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 сен
Гиппократ. Гиппократ. Алхаризмиден математик, Ибн Синаден Персия философа, ученая Браха, Цельстен Рим философа, эме Брас. Оттан дигер Цельс о медицинеден улухан трактат улете, хепте автора, уле автора был. Гиппократ андагарын берелер Брастар, салгы жара үхү сайты. Оксия, хеге арахата о саскатыттан айты бұхлақ, ну погоди, мультфильмы тэхэ көрэрэтэгэдэ. Ого, дженгет. Папанов. Олег Арелякет. Олег Арелякет. Олег Анофриевкин. Олег Анофриевкин. Бременский музыкант, ты гнал дан, то я звучка, ты гнал, какие у них. Винни-Леонов. Винни-Пух. Михаил Боярский. Михаил Боярский, то я хай бюро тебе, это джухин нюн бюро. Ты нас курилар, гой, гулач. Оролгу, оня. Оролгу. Подушка, лава, да, улад, да. Улад, то ли папана, бери, кем-то клара, улюмен себе, да? Не, кобак, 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 Чего не хипеки? Ба. Анатолий Папанов дилер. Ну погоди, мультфильм не бере. Колахан ким санар питай. Чере. Септяга пите бахался кадеревит. Самый септя до оттар. Оку ты биги гельдитар бит барон сметельге усейтиге эпитетилер. Оттан белигин кютюлях кетехилях реклама бит болар. Окене они бутын салгех пыты. Биги не бирге болу. Января в Саха-цирке. Солисты Львия Песнеры и Добрые Молодцы. Короли диско. Легендарная группа «Оттаван». Новогодняя распродажа Веснова. Минус 75% на все. Шубы, дубленки, пуховики, пальто и запчины. Подарите себе праздник. Приходите в Веснова. Уважаемые потребители ГУП ЖКХ, филиал Коммунтеплосбыт объявляет новогоднюю акцию «Плати без пени». Оплатите коммунальные услуги и участвуйте в розыгрыше призов. А у самых добросовестных абонентов есть возможность выиграть кэшбэк целых 25% на целый год. Счастливой пусть окажется зима. Желаем всем душевного тепла. Будь готов к зиме с Ростор. Позабыли, не купили, только время упустили. Делаем умнее. Покупаем квартиру в строящемся доме на улице Полины Осипенко. Старт продаж. Сейчас самое время. АО ДСК 33-13-28. Күнігі ғаршы біті оқылдық дуаран бөлік қытыл ақтыры бөкке бөтіреп, онына Геннадий Бичаряков. Аңнил ролар үркіні аңнюға, яғынды тұн кенелер баронсаға төрдіс ұйытыда кәркәлділер. Онан жа сағы ұйытабын бағасы болғай бұд. Баронсы мәтәлілер бие қаттын чәпчік ұйытылар, ол да болы хороғар, ұстықтар дақ болайшылар. Жәрі бағалысты, қанлық куарат ұрут Кёнинсберген етей.
Красноярск, Калининград, Калуга, Краснодар. Калининград. Б. Калининград. Ты доктор Германии тоже девтога. Он на руку так и не сбежал. Сейчас чаще беги эпитил якин, беги кутулата бут жидягла история не для пекебеллера бит. Сейчас эпите бахалста кердерин. Калининград. Калининград, как вы видите, эльбах сахалар тиенан ролла динетеллер, бутин олох тюмсю бары худиллер. Чере, салгы. Себеске кемне, себеске кемне, победа ен туахаттам матагай. Нету барда победа ен аттагат, эпта. Масына, уорджан, телевизор, кары чахыта. Победа ген бар, орден бар, қарышағыта бар, телевизор. Ананы хепекет, телевизор да. Оттон, қарышағыта бар да? Победа ген да. Бар балар? Бар, бар. Телевизор болы да. Қарышағыта бар болықты. Қарышағыта слава дейм бар деген. Да. Он его куят. Болгает. Раду хана. А? Раду кулалым диби. Я бы это доктор бы кем нужно было. Урген точно бар. Телевизор харачахит. Онан? Кем я лагап ту ебетер эпекрин? Да, телевизор дирин. Ты победа телевизор дик. Вот именно я как умлятим, где доктор, турецкий харик не пыла, у него доктор, как умлятим, бак, как умлятим, где ты винде. Где мне хата? Чего не где? Доктор, как умлятим, лекай. Чере, доктор, как умлятим. Доктор, как умлятим, лекай. Доктор, как умлятим, надо было. Чере, пожалуйста, микрофон, вот он лын. Пожалуйста, доктор. Он же, я на этой сервиске, как мне победа, я тух атом матагай. Это вы тух дивит. Телевизор дивит. Потому что масына бен хасраллаха тон телевизор хайтын гына бар атамы токтор бу ордан болун карачагы болун карачагы масына болун ол телевизор телевизор яна атат со че ноготок деми телевизор дилдер бит очодор хайыды эпек кетен и бул кебилер бул Хебиле. Бары тотус бутан доготуп бутан жерек боп. Анда се хеби чуге. Оне хеби кет телевизор. Телевизор жере. База компьютер бут би якай. Чепте хеби кетер. Бот телевизор. А? Бадиут. Подсказка бутан так ирин. Чепчиги чепчиги ту ханан кеби стивче. Е. Тоты че ита чи те мен дик үенне ага хатта. А? Талапа ки. Те во. Те чуге. Çok yürüyün de otur. Boronsu medyayla ılgı de. Ilgı da. Ilan bıllağa ya. Çünkü bilince ürün kömüse gire bit. Öte çünkü ayaka üst pardı, üst kömüle. Bir gidin boronsu hatı hınlı kıl, bir gidin ürün kömüske tuhanı kıl, bir gidin kıhıl kömüske tuhanı kıl. Di? Ruvna kutu çak edere. Çere, ürün kömüs bastıkı ıytı da. Bahalısta gel. Ali de ıytılar bit karatık garıllar. Sılgıga қанлық іс органы суғой. Мұңырдағы, аңар бүйірі, үйе, нары. Үйе суға. Үйе суға болады. Үйе, үйе. Не? Бұ, үйе. Әппе кедер? Сылғыға үйе оқ олады. Бұ. Бұ. Так, отын мұңырдағы бар. Бары болу, бәне ме? Отын, кені үйесі оған қанты несе үшеті әдейді? Қандыл оны, қандыл істебетім дұу, қайдақ дұу, кемі дәп беті дұу. Оппа. Әнді қанты мәлі әнді үйе оға. Үйесі оға. Үйе оға, жән қанты мәлі әнді. Бен мәлі әнді оға сені. Жәрі. Өчеті өр, әхеп екет? Tabii aslında büyük ki yaka hırı yaksın hep bekleri.
Ana bide tamam bideler. En bolan olaq işe bayda kıratı kırıqatında kinler deki kören ispekken. Kinler emiye limitte atlar. Sebcere onun hegi? Üyehe. Üyehe. Da. Çeçe epiyeti labıt üyehe soğuk. Sılgıga ama kaydak tınar tınakka bir organa huak bulun sebi. Ha cikti bağaydı. Kihiyeke, ınakka süyühüge, onlar sibinyaga üyestağı bulu. Antan toğara sılgıga üyehe huaktine heyekti git. Çe, körüyok kayın sebte agap bedi. Ya, maladiyas. Tartakçı, sılgıga üyehe soğuk. Geçüge, iki sidiye girebit. Saqa serigar, ya istoriyası hınna gaydı. Saqa serigar, tığınca toğun süsü uan sette sıllaqa, öre bülüsü ekenne, kumağı karçını tuğunan sol buybuttaray. Epiyetlere kutu çay suuta, poçta markata, astoluona, vino etiketkata. Muhtak böyle. Muhtemelen olurum ise kendine. Kumar çınat duğunu oldu. Kadere kutu çeyim bulun. Bu halakta kadere. Bu boşta ne hatar kanı, ilk dolu ulha kanı. Onu kolu. Astolu ya. Bunu etiket kata diyelim ya. Astoluna. Tığlar geyin naha kaçırılışkın o. Ribette hos kutu. Atı kutu çey bit. Ulha kanıttan. Hem bir bari olsun. Doraba çey. Oksulağa bir de o. Ateş yüdü tokuydan da otlar. Bu örebülüysek enine. Kumağı karçını tugunan sol bülbütleray. Kumağı karçını has hastalanıyan. Eyyaka iki kümele yok. Biri doğutlar gud, biri kompüter. İki sıhhep edilen bırakar. Ben şöyle talkuydan doktor bu kemelerin tuhan ya kadın şey. Poşta markette yavna hoş. Şöyle talkuydan bırak. Çok senin hem bir sakalar sakalarda çay suyu da çok aşk oldu. Ha çay o da ben topluyum bette dostup ne diye kaya. Bir no etiket kedi harba. Çok toka. Epeydi bir evi yak. Evi yer doktor gut kömelerin. Evi de bir yeni mi var? On tüfütün kayaka. Vuruka. Kutu çeyi hudu yak. Tuhanın. Tuhana bıttı. Doktor gutun bu. Doktorunuz. Kutu çeyi su. Çe. Yaka yaka. O çay su da çok kırı buldu. Lohan bunlar. Çay bu da. Doğrava çay su da. Bu çok lohan. Ben orada bu. İçini böyle tuhtadan. Uzay da. A çoğu ne var ne? Çay ne gün? Çay iki tuhtu var. Kutu çay. Doğutlar kömelerine lağıttı. Bir de kompüter. Kompüter kömelerine var. Ben. Eğer ne kebeliğin tuhtanı rağıtı? Kompüter tahardın. Kompüter kören antika gidin su oraya gider. Oraya kalır ya da. Paket de oluyen. Aha. Çe, üçü tügar. Doğuttur, ehege hitti git. Ehege doğuttur gud. Kompüter. Doğuttur. Doğuttur kompüterin ılbatı git. Ha. Kompüter tügar. Kompüter git de kendike kalır ya da. Bilin hem bir Ben şöyle kattık ediyordum ya. Sen kaya kaca, kutu çay diye kaya. Doğru dedi ki, de poşta marakata, Allah, her bir sene gitten ulan harbak diyor. Bir de John Barat'ı tutuyor, kaçacağım az doları. Evet, bu Allah'ına az dolu ana, bir noyeti diye kaya. Çak kaya kaya. Emi bu kullar. Bir noyeti diye kaya var buluyor. Kaya Kaya kaya. Kompüter bir tekrar abrı şey yaptı. Çe, kim bir kompüter? Ne, ne kadar? Kaya kaya yaptı ha. Çe doktor,
Vihigi de ota bu biline bit, manık çok ay diyen bil bettere bit. Ona da o günün baran diye biligin kendiler anı tuğ bile tayi nimatından baran ereliler. Sebep onun kompüter bahalısı da iki sıhı epiyeti olan baran kebis. Bay, o vakti sıhı cüldü. Astoluğuna... Çoğunu gı bit. Gı. Tok ar ey ar vino etik etkede. G. O zaman arab kutu şey di manna. Hayda mı diyor? Allah kutu şey beti hep bir kitçe. O da tar batıcı. Tar batıcı. Bir halı dok bitti. Kadın çocuk ay. Doğal geli yıkıp. Şef. O da ona as hastalığına gen bar. Hastalığın tuğun mığını gitti. Hastalığına da tok Onu kaççı kuduk da onu kuduk hınalak olur ki ne olu etiketke. Çe, ege pekit? Arıgı etiketkete, vino etiketke. Vino etiketkete. Çe de otar, ılagı vino etiketketin. Se bahalısta kompüter büt. Mihana var, sıhıgın. Çe de otar işi gey. Ege, kömek ot bardı bitti de. Bir. Bir doktor kemiler var ya. Çay çünkü. Ok, katadın doktor. Ürün kemiş ühüsü iyi diye. Bunlar. Kanlık termin matematikaga soğuy. Cegara kan. Alman doktor bu ortalığı matematik kimin bir doktor? Bal. Bal bal. Ya kanlık termin matematikaga soğuy. Mantisse. Oh. Aktrisse. Bisiktrisse. Директриса. Мантиса. Актриса. Бу Таня билерди. Гарахан хоз боп просто. Танитин. Айда битта. Дойте ха. Айди. Кадам мында омоска дока харалы ки актриса ен багырды. Математика сегана вакт. Токо не блин уже боп просто бит ток. Мында токтак болохтар. Виннак уйлак болохтар хеп булачи. Нигнан Kimi doktor bittiydi de ka. Doktor bittiydi ya. Doğru mu ne tuhana? Doğru nasıl hena o canlı balar? Ok de. O din doktor bittiydi de ka. Cere bitti hiç kimi bittin tuhana bu. Tuhana bu. Cere tuhana bu. Bahse doktor mikrofonu la bitti hena gider. Bu atom mutlaktan kanlık termin matematikaga soğuy bahse. Aktrisa. Kim? Aktrisa. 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 Otun Çep çep aktrisi ya da direktrisi yen var da çoğuna. Direktrisa parabolu есть. А? Direktrisa parabolu. Parabolu. Parabola direktrisa. Да, parabola. Evet. Çe, ola işi, ha mı inatla, çe, matematikte sen gel bir kez çiğ bir de, ha matematik. Çep çep, ona ne yapıyor ki? Aktrisa. Aktrisa yen termin soğ. Aktrisa yani çere septe hapite bahasa komputer bir gördür. Oh, Tanya. Aktrisa yani termin estrada gara var. Çakça diye bu anlattın o senin kültüreyi getir. Yakka hep de kineyi getir buldun. Operağa buldun, balekka buldun. Sebep canan çay şugay da otları. Direktrisa yani bari bit. Sebep parabola yani sebep kettiler içi. Çe, Aha, dokundu kreşler bit. Ottan eşe intirihine yitirilen güdeliler. Ottan reklamat oktobu kendine bir gündüğün bilgi bulun. Создай свой новогодний образ вместе с Элис. В магазине Элис поступление новогодней коллекции безупречного качества от 42 до 56 размера. Модная одежда для самых стильных ждет вас. ТЦ «Оптимист».
Хотите порадовать своих детей и близких яркими фейерверками? Сделать Новый год незабываемым? Купите проверенный русский фейерверк на любой вкус и бюджет в компании «Салют». Скидки до 50%. Звоните 25 25 10. Накануне Новый год необходимо оформить наш офис красиво. Я вот сегодня заглянул в магазин «Азбука». Там огромный выбор товаров по очень низким ценам. Успел даже купить подарки детям и жене. Тебе определенно нужно сходить туда. Сеть магазинов канцелярии «Азбука». Будь собой, будь популярной, ярко, стильно и не как у всех. Более 1000 моделей по нереально низким ценам. Торговый дом СРБК. Махтал – это благодарность. Махтал – это любовь и забота. Махтал – это тепло и вкус. Махтал – наше сердце для вас. Үрдел сахар этін біреметегер бастың рылары талабыт. Алтыс пөлекқа кирділер. Анастасия Готовцева, РГК. Амикан, Амма Катыла. Варя Ларионова, Степан Афанасьев. Мичари. Менталы, менталы, таптатым. Үйтсегей, дәлегей. Даяна. Тылы таптатым. Василий Ремеев. Табырын таптал. Умсура. Тохтама музыкам тохтама. Байбал Сахая. Джоллох Тукаянна. Святослав Аверестав, Таптыбын, Сөбілір үрігіт үрдел бірейме финалғар керергер Тәтім Радио Инстаграмғар керен лайкта тұрорың. Үрдел 2-тағынша 19. Күндігі рәжер біз саната бұд 90-ні 400 күнігер. Сұрыны Моллан атынан опера оны балет гүздәсіне театрығыр Үрдел националны музыкалны бірейме бұл кыйлақтарға біреметін тұттары үйірілік, көтілік сияқты болға. Анаттан жа, кітатың хөбілер артистар күтігер әне Тәтім Радио аккаунығыр инстаграмы херенге тұп оласқытын бері оларың. Чаттың бияқы өркен өйгі бөкке бітіріп, онына Геннадий Бичіреков қытталар олар, кенелер үрін көміз жәрі төрді сұйытығар кәлділер. Ана жа, сетейлер бағарауыд білінгі тұрғынан әйгі бір дөкөмі оғыт суық болы, бәйәдірі қалдығы тияқтан ада. Онан жа, үші байтық сетейлері бағарауыд. Қытадың, күтік үйтілер бұдың аға қырағаттар. Жа, маңдық тен, Ақ Самара Городок үріені сұруй бұд Андрей Костин, өсі қанлық үріені Ай Бұтай. Катюша, Якутяночка, Тундара, Қайығар. Қайығар маға. Ақ Самара Городок кенерді істі бүкі болу, да? Өстен бұға болсын. Бұға қолаң ұлан етінерері мелодияды? Ұлар ген. Ұлла. Тұры беспокойная яғынен. О-бо-бо, Ақ Самара Городок. Беспокойна я, я, да? Антон Дашин, Якутяночка лагерем бұрын бұрын бұрын. Только Якутяночка... Ол үрені айбытки Андрей Костин, өсақанны үрені айбыт. Айдері, барта білдер үрелер, Катюша, Якутяночка, Тундара, Айгар. Тундара кем кені? Кем де? Виталий Андросов. Якутяночка оның қайдан сепкені бұрынды. Ну кого? Тун-тун-тун. Ольмечу-юрин-гудду. Кайярде. Катюша, кайярде хача. Га. Кайяр. Ото бу... Ах, Самара Градуген, это гилды нучи народная рейта кайрите бол бутыр рейте. Вон бу хайдак. Кайяр бол. Охам хаттыр, ну...
Барды. Туры барма төбе. Бурукханыр туго тебега фанаграмо бүдүнө. Кадыр кадыр ана бүдүнө. Мадыр кататыр чоны. Қайыр ла бітті? Ла бітті. Бүлі... Геннадий Хабилихан да? Геннадий мудро промолчал. Қайыр. Қайыр. Желәді бітті. Жә ұламын. Жә ұлар болақ бітті қайда. Қайыр ген ұла бітті. Жә доғаттар. Бағалысты сөпті әбітті сүйе бітті болғымды бітті екраңыңа. Ja, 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 Саха Качушата билен турар кайыр ырыя болар булгады кыйыну хансы бирия. Чеп дечугей. Де доттар. Эти үлягат көмөлөстө. Эти колбур фонограмма оңор буду мен кайдар деген ханан келди деген жер. Эти мотива кайдар мен ток нүчлү оқтыңда. Бугалак жана бит. Ону не эти кылды мен тугуна. Аны бу туундара Виталий Дроса кени боларын биллиги деген жер бартын чыкмөлөстө хан. Ну Jag kan inte bli en bit av det här receptet. Man är epitet att ha en ägge. Örynkömis. Örynkömis medeljelag. Tja, bollgöjung. Kim bastakı ata Çingis yenetej? Baldur Huxe, Vitaly Çirov, Igor Yegorov, Semetej. Bu atan mutlattan kim bastan ata Çingis yenide? İgri gülü ömüske kadde Çingis. İgri gülü razı kayakka, otokka. Eriye yıkı var bitti, Çingis. Açırıp? Açırıp. Soğuydu gütte kayda. Bu yanda kadde kalı hala diye gütte. Açırıp, Балдур, Хухе, Семетей, Виталий Чиров, он Игорь Егоров. Тере. Семетей. Чей уйский некоторые чего стегал ты хочу нам? Семетей был он, хе, того же он только дан, когда Семетей был только, он мог нам только вот так. Чердис, чердис, чердис была, хе, чердис. Ну, холдарим был. Бәкінде. Бұл дұрш құқы болана, кім қылабды жерім қылабды көрде тұқы, флеттан ойнат жоқ. Кені бұл оңығынан? Монгол. Қоны бұл оңа, Чингистен бұдан монголысқа оқысатты. Семметей, семметей жинна аты кем дейді. Семметей жинна бұл бұл бұл. Бұға Чингистен бұл. Мен бұл подсказка бұл хуақ. Хуақ. Бұл ветеранская небе хуақ. Балдур хуқы. Монгол... Балдур атамы бұл атын олар пада болды. Монголдарға бұл ат болды атын айдақ. Бұл бұтча олардан көбес пада болды. Семетей... Бұл тұқ дек. Гү дек. Семетей. Че хемете дека? Г. Ото Игор Егоров. Игор Егоров, ту паспорт ото Игор Игор Владимирович. Русом лени кој. Виталий Чиров. Виталий. Хоен Игор Егоров паспорт гер Игор Егоров ти инди. Ото мин ким басте ке ам бастан тереам баран ата Чингис ем бола хедибути. Бола хедибути ден. Да, ну полагајте. Чингис ден е тој. Оғы әртті аны Чингис сен атағы. Құда әртті атын алырды.
Тоқ ну. Чингиса Чиров. Таптала деп курдукта. Эбедер. О, Динякти. Динякти Чингис. Тереген то хип дисте Чингис Теорулла дегенде. А, митиреп кетер. Се Игер багын на митиреп кенемеден. Митиреп кетер тибе дахтар. Оны Чингисен атты хиджибиттер. Антон хайда кара туу кара түген болан. Че? Да? Түген ген ол атыр түгі дәрі. Бі тәрі бір үшін Чингис түтчоны. Қарда ғаламан ол. Шепте хеп екет? Бі хеп еп бит. Әмі мудро промолчал дейін. Тоқтары, де әмеден ебедім де. Әмеден ден, онтын есіс туре кеп сәвістін де. Түрәбідік кәне амбастан ден. Онтын туру болып бұд, оны ем болауына бітәлі әшіріп болады да. Ағыры еш? Болуын сеп. Олық, леді, тоқа, леді, мүсліп слух, таспал оқыдамы, бен-бен қағала әстім олық. Әтірі ұталық қаманда ең бір барды түбекті қоғысы еті өйіл ақпайды. Да? Алта егері көріпті еп кетті баста? Хо, мен егері көріпті қаям болу еден, онта ағылапты бараз. Тоға егері көріпті Чингис. Каким боқым дейді? Чингис. Әмізге көрді қа Чингистен ат басырға бітті егері. Че, онын әйіп екет? Бейіп екет, әне ғынан. Бұ әбедір ғы. Ото бире дағыт. Қаяды. Ачиры бұл. Это бітті Виталий Ачиров деққа. Виталий Ачиров. Деққа. Бітті әкеп екет. Бітті әкеп. Че бігі петілі бұд, күндік рәші бұд. Сәрі септі әкеп еті. Реклама тоқты бұл кәнді көріп бұд. У вас в 2019 году родился или усыновлен первый ребенок? Обратитесь в мои документы и получите дополнительное единовременное пособие 33 812 рублей. Эхехаранан. Токсунню тördüskünüger. Триумф спорт ворагайгар. Жол түгүлгете. Асынню он тоскүнүгер. Триумф ворагайгар. Артайга ота. Билеттерден панья ноқтар. Бұрақтылыр ауында фантуза. Хакер тұрда цикл. Бұл қалицензиялар. Спутик ой телепен. Түкіз навигаторда. Это шелдіға. Убаға. Бұл жұдра цвета. Онда да атын бұл қасыға нақ. Сынала білістер. Күтсет үлпі күт. Сеттоникке. Долғын. Назови современных героев Якутска. До 20 декабря подай заявку на общественную премию «Якутянин года 2019 Якутск». Подробности в инстаграме «Якутянин2019». Впервые в Якутии НВК «Саха» открывается на платформе «Бунтер Лайв». Сериалы, документальные и художественные фильмы, онлайн-трансляции, мультфильмы, а также лучший шоппинг в интернете. Уже доступен на «Бунтер Лайв». Не пропустите. Лучшие подарки – радость незабываемых мгновений, любовь и внимание, искренняя забота. Лучшие подарки для близких в магазинах «Бичик». Күндік рәшіпі біге үркенөйі оңы бұтын салғы бұт, әйеқа әңнігі тігер ғынайы бичерегі, онына бөкке бітіре күтті олар олар. Отын бары кенілер бәкке ден білігіт, атыр бұт дуаран бөлік. Рехеттера, музыканлара болалар. Отын реклама барықты тігері дейірі кенлер бітегі үйті барыты, үрін көміске, кем бастықы бұ атын мұттартын амбастан Чингистен атағы дәйген. Оны оқы кенелер барды қағылан бұқпен барына кәлін кеғар Виталий Ачиров дейділер. Сәрі, әйетті кем дейін әпетті әбікеді? Әпеттің жері көріңгері септуақ әпетті бағалысты әкранғы тағары. Жа, арастан бұққи хататымды болар ұттың. Виталий Ачиров кет, амбастан төрен барын Чингис сен ата.
де кини агата бурят, а кини жона бастан бурят ял роллар те кини хака хилгер. Onun mantalata büyük ya. Allah öyle doktor gün işi ettiği işte ahtarın falan bir de iyi tahcih kanadı. Bar erken önce niye nade bulan kaldı ya? Hep de. Niye tabii zaten. Otan iyi geri grubu alkahaba Allah bunu kendi işte bastan ehde Budimir gün aktem bakar bitkin bari. Budimir. Aha. Onu otan emiye cana ahtan belirle türüp bitirip Allah tabii. Tabii zaten iyi geri dinliyordu. Otan ehde cinger bu dimidiyim bağır bittin, isti bittin, bağır bilmedin, bağır normal bulu bağır sıya bulu onu kurduk. Söp, çet o otları yakarın de, onun ürün kömüğe astı bud, ürün kömüz. De, içir gel. O anı tahan atabın, yaka bilin, tuğukta kömüğe hoğuk, bilin o kıtatangı çolu ve yağıt. Ebeter bilgi gitnen, ebeter ottan intuiciya gittin, logika gittin, tapat ayağını. Çe, hep de. Kıtatın içesi, iyilere bağır abid. Büyüğünü künge geri, örken öyge bir yere para kıybı da var. O nasıl kimde kıyelik? Hep de. Bağır ehip olan kaldı. Çere, kıtağıtın. Panika. Bolgoya büt, kıhıl kömüs metalge bastıkı yıkıya. Iyıtılar bütçe ıgıran heller. Kanada Kivibek koratıgar oficialine tıl kanlıgı. Anglizkay, Fransuzkay, Nemetskay, İtalyanskay. Kanada. Kanada mı? Кастатуллах. Мен их бір французской был. Ну, Квебек тох. Квебек, Квебектен. Білдім. Хотя не командаларын білдім. Французской болу хэбе. Французской болу хэбе. Тоха, ой, официально болу на Канадаға английский онына французской бабыты. Итальянской бар, да. Тоғыздартын цылға. Кейбетті. Ол. Anlıyorsun ki Fransızca bazen bile ben hep onunla çok teyke. Böyle gibi bir kanlı gelin bir beyden ulusların kini bulundu. Onun Fransızca yazışına buluktu. Fransızca yakta. Kuruca Nemesler ulanlık tohta matak umuktar diye. Tarkan matak, kolonyalı matak. Onun sırada padayet. İtalyanska emi. Çoğu ne bu Fransızkaydan Angliskaydan Fransızkayda alıyor. Fransızkay buldu. Sebebi hep ikit? Fransızkay. Fransızkay diyen alıyor. İşte genelde skula Fransızkayı öğretip oluyor Fransızkay diyen alıyor. Bu büyük öğretip. Hep büyük kendi öğretip ne Fransızkay. Üniversite. Kırdık. Aha. O sen hangi öğretip gini? Nemesk. Nemesk diye. Sebebi tere onun çete hep ikit? Bu Fransızkay. Ama bu her yerde toğunu bul diye anlatıyor, toğ Angliskay bul batağı bul diye anlatıyor, toğ Nemeskay bul batağı, toğ İtalyanskay bul batağı diye anlatıyor. Beyat da logika katı ne diyeyim? Toğ Nemesler naha targan matak umuktur, koloniyandan iyiyim. Söp, İtalyanistler eme bir onluk diyen tokuydu bu. Ondan bu Angliskay du, Fransızkay du diyen ondan bu ıytın tuaktağın iyiyim, büyüdümen. Angliskay naha sudurgu bulu, onun Fransızca diyen. Sep, canım bir Fransızca diyene ıllı bıt. Kündü kompüter Fransızca diyene piyete beyar belitnen kebiz. Vana jet ton septe ağa piyete tahar argar kördü hebit. Kıvıbek korat ofisyalini tıla Fransızca. Geçü gey. Bu parlayla Fransız. Obaydar maladestar. İki seyiti. Литературасы ғанлар. Дәрі өттен Раяш өрімі пікке жетті. Раяш олаттары, Аллах, дайош, ваяш деп күтіп ұлайы. Кытатынча, нұтча ұлу сүриятчыта Лев Николаевич Толстой, кімнін доғыр-доғыр әдей? Әппеттірі Николай Неустроев, сақа сүриятчыта, Прокопий Сокольников, Браскиге, Адам Скрябин, музыкан, монета гола. Беги, отын меценат бұд, әтерге ұлыттын. Сақаға бір, самай, күхтақ, сақа сарына. Дәрі, қайдақ маңынық бұл Лев Николаевич Толстой
саха кихитин кытта доордугун септуйдин. Мен разы меркеттилдин баханатын мынятта болуп кытты багартым. Түгеде кандай кемгалардан аспетти битте болду. Мени мен тептү берди. Толстой кытта септи бере. Адам Скрябин. Адам Скрябин. Адам Скрябин. Саха музыкант. Фауруди композитор. Москваин. Бастакы саха булыр гырыылары нотага. Бербекке бир бастакынан. Кинини урбалатым. Не? Прокопий Сокольников. Раз тем молодец, Прокопий Сокольников. Кейн там. Кейн. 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 Логикаң қолба. Бәрі. Себетті. Лев Толстой кемнен доғырды ғоретей. Николай Неустроев, Прокопий Сокольников, Адам Скрябин, Монетта ғуала. Бөкке бастан бай кейіні кітті доғырды спеті ұлген атында. Бұразы ұқты қалдар мандық тоқ. Меркантина атан бар тоқ қатшынан спонсордатын еннен. Ну, блядь, а я люблю, что на него нужно вода еще брать. Он там... Качалаус. Он там, он на... Болон все? Девять. Девять, я ходил, та трава потрясти. Да. Угу. Только там... Сеп, сеп, а я пекит? Там не так было ехать. Пять. Болды. Да. Әйе пекет. Е, бұл жоға ретті бала. Бе-пе-пе, Лев Толстой кемнен доғырдығыр әді деңе, ғы, маннетта ол ғыты доғырдығыр. Әді еді бітті, ғы. Че бігеге бірігіктағы әппеті ұлы бұд, че бағалысты компьютер бұд, септағы әппеті көрдірігір. Бір, екі, үш. Сокольников. Здравствуйте, да. Да, рецепта хапит Прокопий Сокольников. Кеме брас идетнен, кеме чакчи тогорда халдар те сурусаллар те, оны исе кеме ха белах идете. Шуя. Ага. Ага, шеп, моему Аллах сердечному другу ген пориян тура. Лев Толстой. Лев Толстой итар. Ага. Хеп, оны че чоркия музейге бадахына көрюк кут. Мене дейт апайсы, таңа суер стериалны айта ду, әбетер ары тахара сепперәтер. Инде күрдік мал үйтіп кетті. Әпті. Оғын баран ол точына Лев Николаевич Толстой, Прокопий Сокольниковка. Оныттан ұлу сүрияйтші меркантильная ғоға бітті. Әпті. Оны, сәп, онын... Бейгер бағы мәтті астырғаныне түсінің бұты болу жетті. Сәп, жаңан түсі дауаттар. Лев Толстой өйірхан үйтігі жек, әп, оғыдан әхебілләққа че. Прокопий Сокольников кен бұ, сүрдәқ сағаттан бастықы біраз үйділәқ кеге. Мұнтан там білебі жек. Сәп, я, оттын әйеға ұбайдар бар жа үйірі көті. Оғы Сюда еще и был. Рынка без металли. Олов. Кен тут та? Тут тариха. Вон и дыра Геннадий Бичаряка. Вон на бекке бетереп доктор. Мақтау. Мақтау. Когда ты вон еще кенеге тут тараны деха, сахаға бухатырдар балылары дойын. Чара бұ. Владимир Алексеевич Кондуков кенеге тіне яқа білек тияқта. Сөп, он оттан бұ народны хүриятчы кындыл, и яқсеті келетейген айымдетін ұбай бар бөкке. Че, келе не ханы жылынар? Әй, неме? Че, бұнатын доғаттар күтін күтті бағалысы жер әйгіне тары бұд. Хабай, ой, хәрінің. Оны микрофонар бұдын сәрінің. Күкінді кәрәшілер бет, білігін әссі салғыда болуаға әйгі білер, көрер, жонғыт келіяқтары кәте ханын оралар, долғы ханын оралар. Оның ұратымын рекламаға тоқты бұ кәне көрсек бет. Зачем переплачивать посредникам, когда можно купить напрямую у производителя? УРУ – якутская ювелирная компания.
Уважаемые жители и гости столицы, с 29 ноября по 19 января для вас работает выставка эксклюзивных авторских кукол ручной работы «Бал Снежной долины», Дом дружбы народов имени Кулаковского, Галерея национальных культур. Якутскэнерго проводит акцию для населения «Удачный платеж». Главные призы – сертификаты на ювелирные изделия. Розыгрыш призов состоится 24 декабря. Телефон для справок 498-498. Вовремя плати, подарок получи. Саңа былан, саңа бұрайек бұғы. Харчы бұлақ соқынады. Хантан албыт кеге? Онны бұрығаныр дөкманнан хаустук. Біремен бұлалық соқте. Атыттар үртіл күйтур кемнергер Алмаз кредит сервис түркеннік көмілігер. Намығақ бұрығынан түркен сойом Алмаз кредит сервис. Саха сірін бірлианнара. Таптыққа. Бәләқтеққа. Сүрекқа тұтуққа. Магазин «Унты здесь» предлагает унты в кредит и рассрочку. Ждем вас по адресу улица Рдзинского, 24/6. Рынок Манитах. Телефон для справок 43 20 12. Хотите безопасно приумножить сбережения? Это легко. В кредитном кооперативе «Туймада Займы» доход до 11,7% годовых. В два раза выгоднее, чем в банке. Разместите сбережения на выгодных условиях в КПК «Туймада Займы». Компания «Денежный поток» предлагает займ пенсионный. Порадуйте своих близких и не забудьте о себе. Филиалы по всей республике. Наш адрес: город Якутск, улица Орджоникидзе, 17, офис 211. Түнді күрәшілер бейті әгіз саққа телевизиентегер өркен өйген білейіні түргітар берейіне көрелер оғыт. Оныттан барғытығыр аттаға шынастырайыны бағара бұд. Бұйықа бөкке бөтірек онына Геннадий Бичеряков үрін көміз мәтәлелен барадар сүрді әрге қашығай аңыны біләқті әтілер. Оттан жері салғы екіз күттайшылар бұд. Бағасты болғым табуд. Экранға көрен кебейін. Эстрада государственный театрын артистыра. Оныттан саха республикатының культуратын тойгыттара. Ника онына әрчім келілер доғаттар. Ағатты. Те доғаттар. Кәролар дүгіт. Кәролар. Аға. Долгый дүгіт бі? Долгую. Имарид дәді. Долгуям мен ало. Имарид. Қайда? Қадыр біліп телевизорына көрді, қада асу дұрғы көрдік. Аға. Тін бір қадыры. Ой, қатты шетеп чекені бәді бір бәттері дейін. Ән ға ұлық. Бұққын көйімді? Бұққын көйімді? О, да? Аға. Бұқылан қалатшы бүнде, кейдіманды қылан. Жа, отын, бұ, қанды көйдігіні өбілетігді, жа, бұ бүйек әлі аққа? Бұты хейбі шөй байды. Бәйгі тоғын етіргі әрчіп дай бұды. А, лес толсы яғд ай бүтін. Кене Соколниковтың доғырды ғыр етеген. Жа, онтан жа, өші қанды көбілгі... Дәлі Балдошым, балдошым бір бәтін атын. Ота үйеріқын үйті қанды кәті? Үйеріқын французға кәті, мен олық білем мұ атын. Мен фразы францызден әрі бір бүт, оның оқым фразы Google-а бұтын. Оша бартың дайды кәті? Ох. Да? Мен құлғырады сылғы тұқ бір үйе оға бұтын құлғыра бұқымлі әтші бұт. Құсыра бұт әпбетті. Аша, хүнді кейді күрі әлбәғі әбінер әбітті. Бейлі көнді. Бейлі көнді тән оғыс әлбәғі. Жәрі әхе доғыттар күтті. Бейлі көнді бұттілер. Құсыра көлі әді. Бұс сұлыстар доғыттар Бәтнесі күн, дүгін үлі күні. Бары үлі күні. Әсілден тұрар артыздыр қайылдыр, бәтнесі ғоттапын. Әхеме қантындар бұл үйрен келе ағылан мағалай аңыр оғатын. Де, че, онын сеті елері бағары бұд, ұмсура, әғадда де күті аталан доғатты, доғаттырды көмілі ағын. Че, онын бағалысты, беге, аңы бір алатын білігіндер Умсура көмілігер бейді компьютер үшікті. Икі сүйе әппетілің бұраған көбейер. Әпті. Жәсет елдері бағырым. Қыдағын басты күттін көпадақ еді. Әңнігіттігер жә эстрада ғысыдасының театрын артистер олар олар бары. Үйен. Әпті. Әпті. Әйті бұд хағыланына басты көйті. Бұ аттан мұттартан қайата цитрус бол батағай.
Ой. Апельсин. Точно, ситрус. Лимон. Мандарин. Нектарин. Нектарин. Мандарин. Того нектарин, ситрус. Эй, нектарин, ситрус побыта. А, ситрус побыта. Нектарин, на это кулану. Цеп. Тяре, он нам хепта, хепекит. Нектарин. Нектарин. Мандарин. Хайта кутала пат кэрэгэнде. Да? Хайта кутала пат кэрэгэнде. Мандарин. Джигнах ситрус, лимон ситрус, апельсин ситрус, нектарин, били мандык тох. Көрүңө датын. Ага. Септе алабыт. Септе хапит бахалыста ханныгы. Нектарин. Чай бир бар. Дечүгей. Иккиси итиде. Саха өһүн кохон көр, тэһ билагыды. Менде мучылы класс көрүмдө болгуна. Деген Эн учил класс көрөм. Учил класс бере бидим. Бир жерге стакка тоохагынан нук парете бияга. Блин, блин да бар булла деп. Ну бен училар эгин үрүнө өрөнөлөр болгон училар. Эн багына эгин үрүнө учил керек келер деп. Ол гана биле о училы биле саңара чипчикети свободы да кара үрөнүн нерден эбе мен нук анан деп дайт. Эрчиме мен учил берем бидим. Эрчи. Марын ди. Бағынай мана, эстрада самый бағынай рэхта. Те, чугей. Саха өхін қохана. Кихи күннәх, балык, улах, үйемнах, қатрыктах, қайлах. Үйемнах. Отын қатрыктах ами болар бәк? Үйемнах. Қатрыктах ами, конечно. Қайлах ами болар. Улах ами балык. Үс қохана үйемнах. Кихи күннәх, балык, улах болын сепе. Ото ну чес хохона бар ди, как рыба в воде ени теле дя холобур. Ото икрица ден был ла, ямнахтын, да? Ямнах. Ден? Ото бы из хохона тух сени бу, тоха мандаку эпиктери кинлер. Тоха кихи кюнне ай, тоха кихи эмискава балык эхейтер гидден ямнах полан калары. Ото бу кем керди тугунан улахтар. Кем керди. Кихи күннәх тені қадай дүйді? Ата күн жизнь болды. Кихи көрер күннәх, түттірі түхір кімнәх, балық ғымнах. Балық болғанан ғымнах. Олады етері бәрін. Сөп, жәрі әйге пекет? Ғымнах. Ғымнах. Мен әйет тұхым көмілі атым ұлбаты деппін. Сөп, жәрі әпті әқі пейді бағасты компьютер көрдірі көр. Тәмі көмілі атым Кихи күннәх балык ямнах чахчоннук. Опсена тэти балык күннәх шу бахарсаре биткит. Тяны бирина тяны экке хайдах кыты. Баратын оо деди ханды. Хайдах эт бары. Ой. Чеп жара мраморной. Бар. Гранитной. Рубиновой. Платиновой. Ой. Джечик, ты вопрос калле? Мраморный бар. Мраморный точно бар. Рубиновый ден. Катарха, я тебе рубиновый дихтерин хэбэ булу. Гранитная, ми, ага, инунен, ми эти дихтерин хэбэ булу. Ото платина. Платина. Хады барта сэ булу. Де? Ото манна, кайдах эт бари дене. Кайдах эт бар, мраморный эт бар. Мраморный это бар. Это сой дыма гранитный. Платину, вообще. Септа пи ханы. Мраморный. Хайда эт бары дем вопрос я бытта. А, то ханы эт бары. Эй, буланы. Буланы дикала куда бра. Септа ха бит бахал сика дырын. Септа буланы дикала. Септа ха бит бит дота бы мраморный дитлер. Септа. Вопрос Дән күтіп қанады, не өтсіңіз? Шәйіптері? Бұл контроллары. Келер әйті бұтманлық. Үрігіт гастролу келерігер, тәрияетшілерге тұрорар үрді біле туақ дені аттанарай. Кадастр. Райдер. Аксепт. Дайжест. Райдер. Райдер. Дайжестін ұтынатын. Ақыл райдер бар. Райдер. Кадастын болбатақ. Бұл бронзаға ұйытығылар чәпчей көтілдегінің бары хора олақ атын болады. Бұл артысты болымы біле бұлдайды, райдерді. Райдерді. Бұл райдер бұл сон. Оқының бары
Миха, Аллах, мы фильтр дамы, ханнегар уна дейін етаған. Дейді, отель бар, хан мусмаған өңнек соттордар бар бұл тақты дейін дейді. Мусмаған шолковай, тоққа пасиелі бүлі оға ұйық бұл мағарабын енде бұлайым чынды. Олады, онның бейеқі хақаға кейрелік, дейді, хақа менталитетігер, өйгер хана атығар. Ох, бұллаға дейді. Әнне дейді, бұл жақты қайдақ болы дейді. Чепанын әпекет? Райдер. Райдер. Тере райдер дейін ұлабыд. Олақ ұрығыттар әндеп әкке бір әлілер, оны да бігі көрәшілер. Білеме білбәп олақ қана үйден кебейін райдер дейін бар әбіт. Сөп, оны да бұл ұрығыттар гастролуы кәлілақтарына бейлері тұрғырса, бейлерін үлді білдері болар, оны толыр ұғыт. Чеп, оны да бігі сейті, әшкі маны сәпкеп бетті әдақытына бронзалақ. Тере, көрбет жон шрибин кім айбытай? Брайл. Морзе, Барбие, Брайл, Грей. Брайл. Это Морзе дем білдер. Тире точка тире. Шриф Брайл аден атылар. Онын әйгер пекет? Брайл. Брайл. Шриф Брайл. Шепте олабыт Брайл дені. Бағауысты компьютер бүт көрдер. Қадыр, спокойно байжыңдар бүтті. Мәні қырытық әпсияқпын бағарабын, бұл Луи Брайл бейті үй сағығыр, ағатын бұй ағыр қараңын дәйнетін көрбәк болан қалды. Сөпті, көрбәк жонған Аллағы біліңәңі дері кейініп тұттылар шыриевін Брайл түхінші ағыз үйс сүйлбәт өртсіллаға 15 сағығыр тол күйдәуді. Бұл Луи Брайл әпті, түхінші ағыз үйс сүйлбәт өртсіллаға дері шыриевін тұптырарға саңадар көлелдер. Институт сәбиеті бастан шыриеві көрбәк жонға Олу сығарақан дейін ұлымадақ, оныттан түхінші ағыз 137 сыллаға дейірі ұлымыд. Кейінің бар әді? Оттан Шарль Барбие дейін французскай тұл кодировка түн систематын айбік кейі, Самуэль Морзе кені үйретінен құды ғүйіннік, аңдай дүға тұттылар Морзе азыптырын айбіті, оттан Фрэнк Грей, код Грейе олы бетер бинарный код дейіні айбік кейі сөпті. Онан же, молодестер, Луи Брайл дейін сөпке әттігіт әғарді. Че, бронзаны астығыт, бронзаны астығыт, 5 етігін астығыт, 10 етігіт қалылы. Че, оныттан жәрі үрін көміске кейірі біт, үрін көміс бастығы өйтігі. Жа. Түгінші 965 лақы, түгінші 965 лақы, аң бастан ағыз көйәргі тақсыбыт космонавы аттан. Юрий Гагарин, Нил Армстронг, Герман Титов, Алексей Леонов. Леонов. Алексей Леонов. Титов? Ага. Леонов. Балтон Бесулак. Санатан Нагияқы күнне, үйгі, Герман Титов, Кәлінге, Хауыз, кеннерге оладыққа, Юрге бастығы кей болады. Алексей Леонов. Леонов. Тоғайын Герман Титов кәлінге Хауыз етін Герман Титовың. Кәлінгер, Леоновтың кәлінгер. Иккес нөмердің қасманады. Кәнен бұрын ағыз көйергі бастығына Леонов тақсы өтін. Чөпчі білер бұлықтақ бұл әжігінен. Школы программы. Да. Әресі әпіп болмай. Ото Титовың әме әбастықыннан болады. Емені бұл аңбастан ағыз көйергі. Аңбастан ағыз көйергі. Ото Юрий Гагарин қайдақ көйергі таққа қайдып өте. Ағыз көйергі. Кені ағыз көйергі маңды ана хандаққа қатақ болады. Ағыз көйергі. Кені космосқа көтті ғой. Кені бір тоғы көтін кәлді ағы. Космосқа. Ото ағыз көйергі ден олық. Бұл ана хандаққа ғынду халғынынан, ол халғынға көте ғынду әбетер капсулы әгер олар орын космос. Орта әбені өйден ағыз көйергейін нүшілі открытый еге. Ага, Чоны Леонов. Леонов и Чоны. Сәпте әпеті ұлабыт, әртчім Ольга. Мен әртчімге әрендім. Да? Да? Әдің ол верін әдет. Сәпте оның ұлар болақ бұйтсе. Сәпте ұлабыт.
Септяха пети бахалста жара компьютер бут токтути хамбаран бахалста көлдөрөле эхесанагатер 3965 лака аан бастан агас куярга таксывыт касмана фата кими бахалста. Молодец. Алексей Леонов. Чугай. Молодец. Я же мне лох эркин курдук эрин нахата булалык. Сеп атан нике янатын нике янын кыйыны каяндаганы Эрчимге мейманник туох болары болу. Харсхал ымы билети болары болу. Нике янат кыйы дем булай. Андык ба? Же. Ага, анаттан хаңа жылгыдан кайда кылып сенин кырчары жаат. Үле? Үле? Оты болып сені аңа жылы бен қандағында ұтыт берес жылыға үле латшым. Нар үле болар? Нар қандыла, ұрыт ұлар айтып, ұнтон білеген ұлы просты жебетегер, онына да барыстып тұгар бірін жүтті бұд, бірін бұд салют көрі өк бұд. Кәдер қылыптан туы күйді ағады? Әлбәк. Әлбәк бұлады. Білден тұрар айар үле ағады гер. Путешествия, аян, үле, ыры. Сен бұны үрдел болар, жақсы. Әйе кен үрделге кейін ұрағыт, оны тәді ағадәлі бі түгінен туанамыз. Үрдел күтті лақтыр бұнына финалистері болағыт. Оны тәнде сетейлері бағары бұд. Оны тұн күп күрді кәпсен ұлың әр олақ күп күлгістік. Самы өйден қалбы саңа жылғыт қанығы жәйіне. Мені... Қасылаққа, тоқсылын көрсерге дұу... Қырар тақпытына тұрып-тұрбіт аймақтарға тұрай олар үлгәсті ағатылар. Оны бір қырақым, қыра болу, жомбы жерлерге деген, бейх бауылан, бейхін чегін болу мұстайшы бұд. Ода төбі бір наға шөйдік ол қатына қалбыты жүрін наға қаңа жыл мандық болуақтан. Бейхі болу Қағандағының маңдық бөдемеді оны бар тұс-тұспа ғаңа жылыптың латшы бұд. Ол күнан барын үкке ғылағыда тоқ бар бұраттар бұң барыларын мұнямын, тоқ бар ғолары бұртың мұнямын, дейбен дөйдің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 
анығыз бериге әлбәт доктор дәкелерін күдігрешер бит беге өркен әй бериге әрчим онда неке ғыржы тағыр. Кәлер бәдіністіға көрсе қадері.